J'ai une pipe. Une pipe en bois, noire et ronde comme le sein. Une petite négresse dont j'ai vu le dessin dans un livre intéressant où elle était nue. Cette pipe me fait songer que dans la rue et dans les jardins publics pleins de moineaux, de petits pains brisés dans la boue, de jets d'eau, on rencontre de bonnes négresses en foulard jaune. Elles sont douces et tristes comme les mois de l'automne. Elles sont l'esclavage d'autrefois. Esclavage. Ce mot fait penser à de lointains parages, aux colons de Saint-Domingue, à de la mélasse, à des chairs noires et à du sang et à des faces en dents blanches où rit la douleur. Douce négresse, promenez-vous tout doucement dans les allées. Au lieu de faire au poignet que des bracelets y brillent comme les soleils de votre pays, vous vous arrêterez quelquefois, femme au doux cœur, devant les magasins des oiseleurs où tout crie. Et vous penserez un peu, mais pas trop, étant un peu abruti, à des soirs en feu, à des jeux d'enfance où brillaient des plumages, et à des crabes qui étaient sur la plage.